No jak to na Kubie, deszcze też padają, ale jest ciepło, 30 stopni. Wszystko mokre na chwilę. Parę minut i będzie sucho. Ale rumek można pić. W kubkach podają, żeby nie stłuc szklanki. Jest wspaniale. Serdeczności pozdrowienia. Nie zapomnij suba kanału Star TV 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 próba. Hej!